Küm tasen salem ajak dang ya bener. Tanüba asenoki sentong tenzüka maodang, ken atemba ajanga asen tianglur tushidi. Tamasa asenok den ni tatsüka sarasademdi. Taochiba Tsüngrem, yongya süda ataba küm tasen ka. Nai onok nem moatsüogo, arishi tajung moatsüba yong pela süra na külemdaki. Ne dak amangba purtem koika arogo, tang onoki külemi longjemer ne temeshi ken ajanga na tushidang, Kibubai onok ajunga moajang, aser onok den ne leniba teyari taochi agi na sarasademer oba nai mulungba madangsang. Amen. Ken züngdangba 167, hymn number 167. 167. Ken züngdangba 178, hymn number 178. 222, hymn number 222. Ken züngdangba 364. Hymn number 364. Tsüngremi ken ne ajak moajang. Happy New Year salem. Tesenteper ajak dang arogo ajanga abener. Tsüngremi küm tasen benjong monger ajak moajangma. Nüngdaker nenshia dang metetdaktsür, yashia shiko ano maneni. Asüngnepji fellowship ajak nung 7 baji nungi tenzüka 10 baji tashi fasting day lir. Anungji idakji kibong rangben arua temoatsü agitsü, shilem agitsü metetdaktsür. Yanü anogo, yanü ta asübaji aji, jikoji January 3 asütsü. 3 nüji ya 7 baji nungi tenzüka lanurtem, tazüngertem, mapa bushirtem, kibong akümtsüburtem asang, shirsa kechi problem balala li, nenok ajak atema, nisung shi atema sarasademtsütsü. Aser ibai asen arogo dang Prayer in Healing Ministry ajanga ibai ayongzüker. Aser iba den youth evangelist tema sector ajak nung arua parnoki yariteptsü. Anungji iba anogo asoshia yongya dang atati tsüburtemi, lanurtemi mapang shidak nung yakta mesakteter anungji temulung nung ita, aonung shiremi jang ama. Aser anepdang mapang shidak nung arudakjang. 7 baji nungi January 3ji sentong tenzüktsü taji nenshia metetdaktsür. Hai, 65-buba tepela küm tasen benjong mongurtem, ajangju, kecha tarendaktsü, Tetsübutsü makai tesünep tuluka, ajaki nükshia benzüa yongiseta ataba küm tasen. Ya atangji Yihova Tsüngremi asen nem moatsü masü no? Mongpu rongnung ta ajungtiba aser tiyong yatiba mapang asen dangi tanü tonga bener arutsüogo. Kodaker milen sangwa yalokja, tesüngjem nung kümsen ka asenoki ajuruogo. Ya Tsüngremer maongka tulu ajangzükogo. Temeimbatem, küm tasen ka nung jajatsü tenzükdarji asen taküm renemshidi, tejen sübutsütem toktsür, tasen sübutsü sübur, tepela nung tejakleni odi. Iba küm tasen ajurudang taküm jenjang kechi nung lir, arung, ajaki ken jungjunga shisadangdi. Reprangang, alijak külen nungi ninjangbang soni sangwa, perang shimetem, kümsen sentsü ayimsünga yaloktsü taki. Ya Tsüngremer temeshi sangwa yimli bilem tulu tiangluba, ajak dang taoba taküm moatsüba tepela. O arung, küm tasen benjumungertem, tesüiba mapang, tamakok, tashi mait, metok mepri kechi sa lir, item ajunga nüklai arua, jangja jangja melenshidi. Joko marakzüba tongshi metem, tenangzüktep tasen yanglushir, azüngashi tulu yur, timla tasen nung jajadi. Aya, temulung ratsüka, temeimba asen, medemsortem aika küm tasen majuruteti akümli toktsür pila ogo. Mera ajak nung par tsüngnep aser mapa tajungtem yimdangi arur, aser temulung ayanga munungra bilemer, oda parnok lila sang ta asen nemji masasar. Saka asenok akümli atema bo, meneremjak tener timla tasen nung, Kibuba aküm tulu nung, lemla lemla jajatsü koda tajung. Ibai kecha tena metemdangtsü makokba maongka ulura ta pelasüter. Aser iba küm tasen alangzükba ya akümlir asoshi onsara senti ta züngshir. O arung, küm 2024, Khrista asen nükrang, omen dak ajemdaker, Kibuba den ajemalua iba küm tenzükdi, ta iba kümsen ola ajanga amangba pur ajak dang sangoktsür. Amen. Anepdangshia, parnok tasen, ne temulung alemba tulu lir, kü nela ya shir, Kibuba kü shilem, anungji ni pa dak imlatsü. Tsüngrem o ajanga asenok ajak moajang. Dimapur Ao Baptist Arogo, kümsen sentep sentong nung atentsü asoshi, kuinaka iba tekülem kidangi arogo, pela kizüker, aser ajak dangi maneni, Yisu Khrista temeim salem den, küm tasen salem abener. Küm tasen ka Kibubai asenok nem moatsüogo. Tesüiba küm meyipa reprangdangra, tia balala ajangshi arogo, tepela mapang, tejashi mapang, tasüba takok aser tamakok. Item tia ajak nung Kibubai asenok mesentoki aniogo, asenoki Kibuba tenüngsangdi. 2024 küm asenok asoshi kechi tia ka arutsü ta tenzükdang, Kibuba temeim taochi nung asenok timla yuti, kechiaser asenok asoshi asen Tsüngrem yimli bilem temeim taochi kodanga tatembang maka aser tulu lir. Atangji shirnoki Kibuba asoshi ata lir, parnok asoshi Kibubaji teti tajung lir. Aser iba anepdang asenok tekülem nung Kibuba matsüngdang ajemalua pa nungi pa taochi agizüktettsü asoshi arudang, asenok ajak dak Tsüngrem Tanela tena alitsü asoshi sarasadema mendi. The Dimapur Ao Baptist Church warmly welcomes all our friends from non-Ao community who have come to this holy place to join us in our New Year worship today. We bring New Year greetings to all of you in the blessed name of our Lord and Savior Jesus Christ, and we count it as a blessing to gather together as one and to worship our Lord in unity. As we look back on the past year, we can see many ways in which God has blessed us and guided us through the challenges that we have faced. And let us be reminded once again to give thanks to our God for his loving kindness to us far beyond what we have deserved. And as we look ahead to the new year, we commit to trusting in God's love in all that is to come by faith. For the loving kindness of our Lord never ceases, and his compassions never fails. Indeed, our Lord is good to those all who wait for him. And today, as we come before our Lord in worship to receive his mercy and his grace, we continue to pray that the spirit of unity of our Lord will abide in us all. Küm sen sangro, putusen, matsüng aser yimjung lensa sang lir ajanga, kanga dang tebur junga züngogo, kanga dang pelar Tsüngremi nenok taküm maneni moajang. Maneni teloki, Tsüngrem tenüngsanga ken ka tendi, ken number 376. Kibur Tsüngremi iba küm tasen. Ken number 376, asenok ajak külemi noktakar tendi. Temulung ratsüka iba tejenba küm, küm peyong onok ne tengli arogo, anogo ka ama dang sütem arogo, alikin ajaki ne nem salem agütsür. Kibur Tsüngremi iba küm tasen tanü moatsüogo. O Kibur nai onok iba küm tasen den taküm arishi anogotem moajangma. Alima yongyaba tsüngküm mungbo tasen, temulung ajaki pela agizükdi, tejen sübutsütem ajak indokjangma, arung tasen sübutsütem ajak sübudi. Kibur Tsüngremi iba küm tasen tanü moatsüogo. O Kibur nai onok iba küm tasen den taküm arishi anogotem moajangma. O mejanga aoba tanelatem sakang, saksalema alitsü mapang tongogo, ne lenmang tamajung nungi meyipangma, aser pa temeshiba lenmang nung jajadi. Kibur Tsüngremi iba küm tasen tanü moatsüogo. O Kibur nai onok iba küm tasen den taküm arishi anogotem moajangma. Amentsü. Asenoki Langzütepa Azüngba Osang Tajung ken kaket tapak 17 lapokti, aser asenoki ya langzütepa azüngtsü, iba sülen Dr. T. Jameti Longkumer sarasademtsü asoshi asüngdanga atar. Langzütepa Azüngba Osang Tajung ken kaket tapak 17, küm tasen. Ajiang, taoba mapatem ataloka arua lir, aser ni mapa tasen metetdaktsür. Itemji matokdang yongi, ni nenok dang item indang ashir. Ajiang, ni mapa tasen ka inyaktsü, tanga aji temai atoktsü, aji nai machiteter no? Kechiyong anüng tasen, aser alima tasen, koba ni yanglutaki, kü madang maneni alitsü ta Kibubai ashir. Nenok temulung nung tasen küma, nisung tasen, shiba Tsüngrem mesükba nung ochiba, tajungba, aser temeshiba nung yangluogo, aji semokang. Ajak mokrema lidang sarasademer. Hallelujah. Kodaker, ozü Tebu Tsüngrem, 2024 küm mezüng nü, ne tenlaki lapoka, ne tenlaki tangi arua, na külemtsü koda tajung. O Tsüngrem, nai onok nem iba maongka, iba taochi agütsüba asoshi, ne chirtemi onoki ne nung asanger. Onoki iba kümsen asoshi sarasadem arogo. Onoki akinaba, onoki meshiba, O Tsüngrem, onoki ngunüba kümsen nai ozü nem moatsüogo. Hallelujah ta ne chirtemi, ne dak amangba nüburtemi, Kibuba ne nung asanger. O Tsüngrem, ozü taküm mapang ne kabu nung lir, aser ne yimli bilem taochi tulu nung, O Tsüngrem, nai ozü sarasadem langzüba asoshi, onoki ne dang pelar. Tsüngrem, na temeshi, na tematiba, na tetemsü, kechi süra na ajak ne meyong, aser kechi süra na ajak madak na kibur. Onok meimchir tashi mai tamakok, onok jana, awi, tangulatem, O Tsüngrem, onok metemsü. O Tsüngrem, saka ne yimli bilem taochi tulu ozü tsütsü aliba asoshi, onoki ne nung asanger. Aser tanep iba mapang, O Tsüngrem, ne chirtemi temeim telongjem nung, tamang ka ser tanela telongjem nung, onoki ne tsüngdang aputaka, ozü mulungjang tekülem ne nem agütsür. Na Abraham, Isaac, Jacob Tsüngrem, Mosa, Elijah Tsüngrem na, David, Daniel Tsüngrem na, Isaiah, Jeremiah, Ezekiel Tsüngrem na, Peter, Johan, Jacob, Paul Tsüngrem na, na ozü Tsüngrem, onoki ne dak jenoker. Iba kümtenzüka aodang, O Tsüngrem, onoki ne dak jenoker. Na ozü jenokdak sangma, na ozü akümtong sangma, O Tsüngrem, nai onok aniangma. Alima rongsen dak masü, alima tashi dak masü, alima jenjang dak masü, shi temetetba dak masü, saka onoki ne dak jenoker, O Tsüngrem, nai onok aniang. Ozü takümtem ne nem agütsür, ozü kibongtem ne nem agütsür, tsüraburtem Kibuba ne nem agütsür, chirnurtem, O Tsüngrem, ne nem agütsür, nai onok aniang. Arishi moajang, O Tsüngrem, anema yuchangma. Aser taküm wadang balala nung, shilem balala nung, lenmang aisü nung, O Tsüngrem nai onok nem takok temoatsü aser terenlok agüjang ta onoki ne dang sarasademer. Tanela nung, tamang nung, temaba jenjang tongtetba küm ka asütsüsa, O Tsüngrem nai onok yariangma. Nai onok nem tashi tasen agüjangma. Kibuba ne dak rangloka, temeshiba nung, tashi angaba küm ka asütsüsa, Tsüngrem ne nüburtem nai yariang ta onoki sarasademer. Ne arogo nai aniang, Kibuba, ne arogo nung, aser ne arogo ajanga, ne tekümtet tulu jungka yadoktsü asoshi, onoki ne dang sarasademer. Ne chirtemi alima asoshi sarasademer, kintem asoshi sarasademer. O Tsüngrem, alima nung yimjung, tesünep aser azükaru lidakjangma. Ne yimli alima yarutsü asoshi onoki ne dang sarasademer. Kodaker Tsüngrem, na külemtsü koda tajung, ne dang sarasademtsü koda tajung, ne tsüngdangi arutsü koda tesüngmangtsü. Aser nai onok nem iba taochi tanep agütsü nung onoki ne dang pelar. Aser iba sentep sentong ne kübok nung bendanga yutsür. O Tsüngrem, shilem agirtem ajaki maneni, Kibuba nai mulungba ama ne sentsüwangshi asoshi kuli asütsü, shilem agitsü nai taochi agüjang ta sarasademer. Mangdang tasen agizüker külen, nükla tasen agizüker külen, iba küm tasen tashi tasen nung liaotsü asoshi, O Tsüngrem nai onok moajang ta, ne taochi yimli bilem agina, iba sentong rangben ne kübok nung bendanga agüja, techir Yisu tenüng nung sarasademer, saka Oba nai koda mulunger, yamaji dang sang. Amen. Temejaken Youth Ministry in charge, office bearers, tang lanurtem nem mapang agütsür. Tang mapang asenoki lokti sarasadema agitsü, aser iba sarasadem anitsü asoshi asen sanüker nem mapang agütsür. Adianutem, asenoki lokti sarasadem ka agitsü, aser ibaji asenok atema temoatsü mapang ka asütsü. Ni asenok den Tsüngrem o ka züngmadi, Ephesa 1:3-4. Asen Kibuba Yisu Khrista Tebu Tsüngrem, shibai kotak talidak nung, Tanela temoatsü ajak agi Khrista nung asenok moatsüogo, pa tenüng sangang. Hallelujah. Asenok pa tsüngdang, temeim nung, temeshi, aser tai mekai alitsü asoshi, alima meyangludang, pai asenok Khrista nung shimtet. Praise the Lord. Küm tasen ka ta asüdang asenok ajak pelateper. Iba pelaba den külemi, iba tepelaji teperi akümtsü asoshi, alizüng tonga aotettsü asoshi, asen mulungjang nung ya shidi, Kibubai taküma pa asoshi inyaktsü, wadang tasen ka lapoktsüogo ta dang Tsüngrem tenüngsangdi. Kibuba asoshi, asen asoshi masü. Küm tasen ka moatsübaji Kibuba asoshi inyaktsü wadang tasen ka moatsüogo. Anungji Tsüngrem dang pa yimli atema ta shira, arishia lir, rongsen lir, tashi temeta lir, Christian ajak idakji, iba package nungji idakji ketakar. Anungji Tsüngrem o jagi ashir, asen Kibuba Yisu Khrista nung, Tebu Tsüngremi alima meyangludang yongi moatsüogo ta asür. Past tense nung ashir, tesüiba nung. Moatsü adoker. Oda moatsü adoker. Ya tesüngmangtsü taküm Tsüngrem o lir. Moatsüogo, nenok pa tsüngdang, tai mekai, temeshi liang, ta dang ashir. Aser aji atema shimtet. Sürabang temoatsü asütsü. Anungji asenoki iba temoatsüji agitsü aser Tsüngrem nung iba semangji taküm küm agitsü, Tsüngrem nung sarasademtsü. Arishi meshidi, ano Christmas a mungogo, aser tang New Year ya asünungi ta arur, asenok iba benjong mung, tanü January ka, benjong mung dang aibelenba kar lir. Tsüngrem mepelatsüsa, kibong nung inyaka lira, asen inyaka lira, nai inyaka lira, Tsüngrem dang asenoki tatok meshidi. Tangar inyakbaja tatok nangzüktsüdi. Kechiba iba jagi asen lima Tsüngrem mepelar alima menentsü. Nai meinyakonga, chubai menaba temenen nangzükjang. Asen chiri menaba temenen nangzükjang. Mokomi kechisa lir, Kibuba madangi bener odi asenoki. Asenok noktaker dang sarasademdi. Teka makang sarasademdi. Külemi noktakdi. Teka makangdi. O Tsüngrem, anogo tulu asoshi onoki na tenüng asanger. Tepela küm tasen ka moatsüogo. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Tsüngrem na tenüng asanger. Na koda tulu lir. Na koda tesüngmangtsü lir. O Kibuba, na tesüngmangtsü. Ne ai nung, ne tashi nung, Christmas benjong ka jangratema mungogo. Na süba anogo, ozüng mulungjang nung, iba temoatsü agiogo. Ano New Year ka nai moatsüogo. Hallelujah. Oba onoki na tenüng asanger. Benjong mung arudang, onoki nai mepelatsüsa aibelenba kechisa lir, benjong longsodang Kibuba, nisung kati nisung ka yirutsüba lir nai tai dokang. Na anema Kibuba, yi benjong mungua lir na tai dokang. Temesüba benjong mungua lir na tai dokang. Ozü chirnurtemi, shi pelaba nung, shi jangraba nung, ozü arogobur dangi mungua lir Kibuba nai tai dokang. O Tsüngrem, ne tsüngdang ozü tashi mai nangzüker. Onok dang tai dokangma, chubatemi aibelenba lir Kibuba tai dokang. Ozü tsaburtemi, onoki aibelenba lir bang onok dang tai dokang. O Kibuba, onoki ne ola angashir. Onok dang aochiang, taküma Kibubai onok dang küm tasen ka moatsüogo. Iba küm tasen, Kibuba asoshi, jembitsü, Kibubar wadang asoshi, Anogo tasen ka nai beneloktsü nungji, ajemalua ne kangki dangi onok arur. O Kibuba, nai moatsüba kümtem, na asoshi inyaktsü, na asoshi bendentsü, na asoshi alitsü, na asoshi inyaktsü, na asoshi jembitsü, na asoshi tashitem tangatetba ajak nung Kibuba, na Khrista arogo nung nüburtem nem nai moajang. O lanurtem moajang. Tetsü tebutem arishir moajang. O Tsüngrem iba küm arogoi longjemer Kibuba asoshi wadang tuluba, tanela wadang inyaka aotsü, maneni kishi sadema dang lapokjang. Kotak kechiba lapoker, alima temoatsü, tanela temoatsü, Kibuba nai mushia dang nai nüburtem kibong nung nai moajang. Ajak dak alaka Kibuba, anema aliba taküm, taküm kibong shia nem nai moajang. Tanü koda nübur pa ikai telaki sünga mener sarasademer. Item nüburtem ya kata mesü liadang, na asoba benjong mung Christmas ta shiji otettsü iba küm, Oba nai moajang mano. Ajungben tasüba telidaktsü mano. Ajungben accident nung atema telidaktsü mano. Aochiang mano Kibuba. Nai kümzüka aniang mano. Tebur junga koda tenzüker yamaji, tournament ma kümtem anogo nem tendakjang mano. O Kibuba, ozü manguba, memetetba, anogo tamajung meimchir madak, anüng tom nung miyakaba lijakjang. Aser meimchir manguba tzü mopung ibener jajawa kechi sa lir. Item ajak nungi Khrista arogo kümzüka nai aniang. Ne tashi nung, ne nübur kümzüka aniang. O Tsüngrem, na ozü chinokdang, na ozü tashi, na ozü chung, Khrista kangki dak alemer, kecha nunga ano onok molutsü. Khrista tendang, ano koshi onok jajatsü. Oba, taküm lenmang nung, asem yonga manitsü. Jajadanga metsüdaker malangtsü onok. Sentsüwangshi nungi sentsüwangshi dangi, na Khrista arogo nüburtem aniang. Yisu tenüng nung, tiang lur Tsüngrem sarasademi temajunga, ozü mulungba mama süsaka, O Kibuba Tsüngrem, nai mulungba madang sang. Amen. Tsüngremi nenok ajak moajang. Asenoki tenlaba agi Tsüngrem külemdi, aser iba mapa ajayangtsü asoshi, asenok sanüker dang asüngdanger. Küm tasen tepela telaka metetdaktsür. Yangi Merenshila Aier, Saint Mary jangana telaka süba metetdaktsür. Ano koi kati tela sa asoshi, teka sünga, küm tasen tela, aser tela, takok tela, tepela tela, koi kati ama lir. Kibubai telartem ajak moajangma. Ni iba tela mulok meshiteta sarasademdi. Temoatsüba Tsüngrem, iba anogo tulu nung, amang paburtemi, küm tasen, tepela tela, teka sünga dang amer, ne dang tela sülir. Takok tela, tepela tela, anema toktsüba tela. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ne nung sentsüwangshitsür, ne tenüng olutsür. O na koda tulu, ajak dak alaka Kibuba rongtem küm tasen moatsü. Taküm moatsü. Rongsen jenti nai moatsü. Kechi sana Kibuba nai moatsüba nungi, ne nüburtemi tepela jakten agi, tanü iba tela mulok nung arua, Oba ne dang telatsü. Kibuba ternemba tulu nung lir. Temulungjang tanela tela, taküm teben tela, item ajak Kibuba nai agizüka moajang. Tetelartem, taküm, mapang, rongsen tashi, ajak ano iba küma, ne dang maneni telatsüsa moajang. Tanü nai moatsüba telatem, iba temeshi sabang mai benarudang, temeshi tanela ain yoker, meshitetjang, moajang. Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasadem item ajunga nai mulungba madang sang. Amen. Asenoki ken ka tendi. Ken züngdangba 260. Hymn number 260. Sentong tenet, temeja ken, tebur ola in charge, Mr. T.I. Süja Aier aser Mr. Wati Aier, tang mapang agütsür. Tejenba küm süogo, tsüngküm mongpo temelener, temenung ratsüka iba küm ya, iba küm ya, asen dang nungi bilauko, tanaben joko marutsü, senti arishi küm oma taki, oma taki. Küm tasen paji arogo, temoatsü abenba küm, agizük tiyong ya ta küm, ba küm, mera tasen nung jajatsü, asen taküm renemshidi, Tejendakem yimya melenshidi, melenshidi. Anogo tasen küm tasen, asen dangi arogo, Kibubar wadang len apu südi, apu südi. Lenmang tasen nung jajatsü, kibur nungi tashi tasen, teküm tet lenmang nung pa den aotsü, pa den aotsü. Küm tasen paji arogo, temoatsü abenba küm, agizük tiyong ya ataba küm, ataba küm. Mera tasen nung jajatsü, asen taküm renemshidi, tejen taküm yimya melenshidi, melenshidi. Kibuba nüngsang ken tenang, pa meim teti kasadang, taküm arishi pai moatsütsü, moatsütsü. Anogo shia kibur den, ochi lenmang nung jajadi, pa taoji asen den teti alir, teti alir. Küm tasen paji arogo, temoatsü abenba küm, agizük tiyong ya ataba küm, ataba küm. Mera tasen nung jajatsü, asen taküm renemshidi, tejen taküm yimya melenshidi, melenshidi. Lai azüngtsü, Miss Yongmenya, Nahum 1, 7 nungi 9, aser Mr. Moaren, Ibri 12, 1 nungi 3. Tang parnok nem mapang agütsür. Ni tang azüngtsüba laiji Nahum 1:7 nungi 9. Kibubaji tajung lir, timtem anogo nung tashi tait mitsaka, aser shirnoki pa dak tamang akar pai kümzüker. Saka Moshea ayimba tzümetsüng agi pa anemertem temshia tatembang kümdaktsütsü, aser tamang tashi pa tsükchirtem arishitsü. Kibuba anema nenoki kechi tasa asar, pai temshia tatem kümdaktsütsü, pai tsükchirtem dak anaben tashi mang ayangtsü. Ni tang azüngtsüba laiji Ibri 12:1 nungi 3. Anungji mapa tulu agi ama, kuli aika agi asenok meketbang nung asenoki nokdangtsü ajak aser sodaka aliba temenen toktsür. Asenok tamang tetentsük aser tabentsüdaktsüba Yisu, shibai pei jakdang aliba tepela asoshi, maksü arema, kangki timtem aremzüka, Tsüngrem chuba menden tajichilen amen, pa dak repranga, asenok jakdang aliba tasemtepba nung taremzük agi asentepdi. Iba yongji nenok anisüta makümtsü, mesüra melulatsü asoshi, shibai temenen purtem nungi pa anema küptepbaji aremzüktet, pa indang bilemdangang. Tsüngrem oi asenok ajak moajang. Onük, Khrista asen nükrang, Ibri 12:2, tejembir Dr. Teka Walling, tang asen o jembir nem mapang agütsür. Amangba purtem kuinaka yangi mena lir. Media ajanga tesem balala nung kuinaka iba sentep nung tendaki, nenok ajak dang küm tasen salem abener. Tsüngremi ya tashi asen taküm lenani aruba asoshi, Tsüngrem tenüngsanga, tanü sentep nung atenba temoatsü angutsü sarasadema mendi. Taküm New Year omen, Khrista asen nükrang, Khrista dak rangloker jajaba nübur ka ta onok tulu asenok den ajungshitsü renema lir, anungji iba o ajanga asenok temoatsü angutsü sarasadema mendi, ni tatsüka sarasademdi. Tsüngrem, nai ya tashi ozü dak meimba asoshi kanga pelar. Iba küm tasen 2024 küm, onok yagi na külemtettsüsa, nai arishi moatsü, taküm tajung moatsü, ya asoshi ne nem tenüngsang agütsür. Tang onoki ne o dangi meyipdang, ne oi ozü mulungjang nung jembiang, anokshidakjang, kongshiang, aser ozü temelenshiba taküm ka ser, ne dak rangloker jajaba nübur ka ka asütsü nai onok yariangma. Iba mapang asoshi ne dang taochi shisatsü meshia sarasademer, Oba nai koda mulunger iba amaji dang sang. Amen. Nahum asen lai azüngeri kanga dang jangja, kanga dang junga züngogo, kanga dang pelar, tenati azüngba lai nungi, tanü Khrista asen nükrang ta asüba onükji jangja angatettsü asenoki merangdi. Yangi Nahumi züluba kaket ya, Nahum ya 7th century mapang, Yisu asotsüba ano 7th century küm 700 lia Nahumi shinba, Nahumi inyakba züluba yangi asenoki angutsü. Kechiba 7th century tongtibang, tanü asoshi, tanü asenok onük asoshi, kechiba 7th century ya tongtibang? 7th century ya Israel nunger asoshi kanga dang tamajungba tensa century ka asü. Iba küm tsüngda, 100 tsüngda nungji, tajung kata matalok, lokti nunga teraksa, politics nunga teraksa, lokti, arogo, individual, nisung shia taküm nung, tamajung, tamajung dang, aser history nunga shisashirtemi zülua lir. Israel yimli nung 7th century majungba ama meliasa. 7th century jisa tamajungtiba tia asa. 7th century ji reprangang idakji Manase ama Israel nunger chuba tamajungtiba meliasa. Manase ja 7th century mapang nungji liasü. Chubatem alima ajak tia reprangdangrabala, teimla maka, tesüngjem maka, rara agi sünger parnok aliba tia. Israel kin ana lemsar aliba tensa ka asü, aser Northern Kingdom, tesamaba kin 10 ta asenoki jembir na, Israel kin, tesamaba kin. Par 10 tobo Israel map nung Northern Kingdom, Assyria nungertemi arur par makbanger par bener wor parnok samadok, aser idakji Assyria nunger temang arur Israel nungji ali. Tsüngremi shimtetba nüburtem, tashi mangaba ajanga, ainkartemi ashi, tashi manga nungbo Tsüngremi leptoktsüogo, teptoktsüogo, sentoktsüogo, indokatoktsüogo ta ashi, saka teshimtetba nüburi tashi manga nung tatembang ka kümdaktsü. Ibaba tensa ka nung, ano tanüngba Yuda yimli alidang, Assyria nungertemi arur amaker, Babylon yimli ya arur amaker, Egypt nunger ya atua amaker, par tesüngjem meli aliba tensa ka. Tanü kechi asütsür na, kechi ka ataloktsür na, asüng kechi jenjang ka tidir na, sisa bulua aliba mapang ka nung, Nahum ya aru, aser Nahum yagi sayutsüngiba asenoki angur. Nahum yagi ashi, kodang linük ka tai menadir, Tsüngrem nükrang nung melilir, Tsüngremi sendoktsü, leptoktsü ta yangi ashi. Anungji Israel kin kümdangang mano, reprangang, asen kin, kin ter ta kechi atalok, asenoki tashi manga nungbo asenok daka ya ataloktsü akono, ta Nahumi ajungshia Israel nunger dang, Yuda nunger dak jembiba o lir. Tanü asen jenjanga reprangang, kechi jenjang ka nung lir. Lokti tia, government tia, lokti tia, asenoki reprangdangra bangla, lokti kecha kibong ajak nung tesüngjem mali, alima kanga melenshia tokogo ta asenoki jembir. Saka shibai melenshidaktsür, asenoki melenshir. Ni melenshir, nai melenshir, asenok shisatsü melenba agi alima ya melenshia aja. Kasa Nahum yagi asenok dang tanep ajungshir. O Christiantem, nenok Khrista dak merangloki, nenok sasadang lidi asünungbo, nenok oktoktsü kono, temdoktsü kono. Israel kin iba tia aitsüsa kechiba aser kodaser atalok. Shisashirtem ya shir, nisung ka majungba ajanga iba tia yagi Israel ai ta shia lir. Nisung kaji shiba? Asenoki shisashir lenir Israel nunger chuba ta reprangataba Solomon liasü. Israel kin kechiba ana aküm, Solomoni Tsüngremi mulungba meinyak, pa kolok, pa shisatsü, alima yimya nung aliba agi. Aser kin pakdanga pa lemdanga amshiba agi. Tsüngremi mulungba nung mejajaba agi. Kin ana aküm ta shisashirtemi ashiba asenoki zülua angutsü. Iba ya atangji aser shitak ka ta shitsü atema, ayatai kaket asenok ajaki azünger. Ayatai kaket ya Solomoni züluba ta ashir. Aser iba ya pa taküm kuli, pa taküm nung ajangshir, pa tatembanglen pai züluba pa taküm kuli ta ashir. Aser idakji ayatai kaket reprangang. Amajok nung amajok, ayatai, amajok danga, asen taküm aliba ya amajoka, asen kechi azünger, tazüngbaji amajoka, asen rongsen kechi lir, rongsenji amajoka, ajak amajok. Pa ya shibaji, adianutem, ni shisatsü pushi, ni rongsen pushi, ni chuba ka kümnü, aser nisung ajaki ni tushidaktsünü, ni item pushiba ajak nguogo. Alima nung ni takartiba, asen Israel nungertemi dang masü, saka kin temeket ajak agi ni meima tushir, parnoki rongsen agütsür ni yarir ni ama takar shisashir shiba ali. Saka pai tatembanglenji züngra bangla, idakji shia angutsü asenoki. Adianutem, asen tetendanger ka lir. Iba jagi tatembang nung tendangtsü. Anungji na koma jajar, na koma lir, kümdanga jajang, kümdanga liang. Kechiaser tatembang anogo nung nisung ajak tendangtsü ta Solomoni ashi. Aser pai ashibaji, ni ajak ajangzüka, alangzüka ka, Tsüngrem kü den meliasü. Ni bushiba Tsüngrem den mebushi. Ni kechi ajangzük, Tsüngrem tenüng nung majangzük. Ni kü shisatsü, kü liba liru yimya nung dang Ni item ajak ajangtet. Anungji tanü tatembang anogo nung item ajak ayatai aser amajoktepa ashi. Asenok merena liaka, asenok junga liaka, asenoki Tsüngrem tenüng nung mebushira, Tsüngrem tenüng nung menokdakra, Tsüngrem den mejajara, asenoki anguba ajak amajok asütsü. Yangi Nahumi ashibaji, tapu 1 tekong 7 nungji, Kibubaji tajung lir. Israel nungertem ya tamajung, tamajung, tamajung dang inyaka ja. Saka Tsüngremi kanga dang aojia, kanga dang meima, parnoki dang kü dangi meyipa arura bangla ta taochi sayu. Tanü asenok kechi jenjang nung lir? Kechi sübutsü sübur koma jangartema mena lir? Ya asenoki alangba masü o. Asenok alangkala, asenok iba lima nung ya melili to. Tsüngremi asenok den kasa toktepa sübo, asenok ya shiba asütsü ka. Saka Tsüngremi kanga dang meim, kanga dang aochiba yong, Tsüngrem temeim tulu, kanga dang Tsüngremji tajung asüba yong, asenok iba tashi aniaru. Saka asüng kechi asütsü? Nai angateter, nai meteter, nai Tsüngrem dak rangloker jajatsü asüng masü. Timtem anogo nung, tashi tait mitsa ka, aser shirnokba dak tamang akar pai meteter. Shirnoki pa dak rangloker pa den jajar Tsüngremi meteta lir. Asen mulungjang nung kechi lir, aseni kechi bilemer, koma tasa lir. Tangaribo mangutsü saka Tsüngremi meteta dang lir. Asen mulungjang, asen shisatsü Tsüngremi ngua lir, meteta dang lir. Aser iba amaji tendangtsü ta ashir. Yangi ni tekong 9 jagi ludi, Kibuba anema nenoki kechi tasa asar? Tsüngremi ya tashi meimer, Tsüngrem tajung iba ama ya asenok dak junger, asen kechi tasa asar aka? Asen kechi koda taküma lira aka? Aser yangi shinabaji, pai temshia tatem kümdaktsütsü. Asenoki yamai dang ali nungbo, temshia tatem kümdaktsütsü ta shi. Aser yangi Nahumi zülubaji, kin indang jembiba angur. O Israel kin, asenoki Tsüngrem dak merangloki Tsüngrem den mejajara, asen kin ya yokdoktsüogo, asenok alar tia akümtsüogo ta ashiba. Anungji, asen Tsüngremi asenok temdoktsüogo ta ashiba ya. Asen tanü Naga tia koma lir? Adianutem, asenoki mekümdangra, shisa makai lira tanü. Asüngbo Hindu Muslim nungertemi asenok makpangtsüogo. Parnok kübok asenok alitsüogo. Hindu nunger yimsü kübok, Muslim nunger yimsü kübok, asenok alar tia nung alitsü ana nung dang lirgo. Nahumi iba kasa Israel nunger dak ashia ja. Kümdangang mano, koma alir shisa dang aliang mano, memeno dang meyipang mano, saka Israel nungertemi kasaji dang alia ja. Adianutem, asenok ya koma jajar, aser koma jajatsüla? Tanü asenok Aor danga, Nahumi ya ashir. O Aortem, tanü nenok kanga merena junga lir, position tajung nung lir. Nenoki mekümdangra, nenok liba liru mejungra, Tsüngremi temdoktsüogo de. Asüngbo nenok tangar kin ka lar akümtsüogo de, ta ashir. Nisung ajaki dang ngui alitsü, newspaper azüng ya alitsü, tanü Nagaland tensa nung kechi atalok asü nenok ya ngui alitsü. Iba tensa ya angudang, o ozü Aor asüng kechi jenjangi dir na ta bilemer. Obala ojala, Otila aser oyala nungertem, metemertem, tanübo asenokbo jangartema lirago, saka asen chir, asen semchi semnurtem, tia kechi ka sülar na. Anati asenoki nisung chia yagi tajung meinyaktetra, melitetra, asen chirnur, semchi semnur, tebu mejemtsüogo, alar tiaitsüogo, asenoki aji tangodak. Nahumi tanü asenok yangi, asenok Ao talisa, asenok Aor dak, Naga nunger dak shinübaji. Na Naga nunger kako. Nagaland for Christ, Tsüngrem tenüng jatetba nüburtem ako. Nena Aor ako, Tsüngremi tama nenok Aor kanga mima. Iba Tsüngrem yimsü bener arur nenok ajanga lima süngdaktsütsüba. Shimtetba nübur na tanü kong nokdaka lir. Aser na koma jajadar. Nahumi tanü asenok den kasa ajungshir. Nahumi ajungshi saka Yuda nunger, Israel nungertemi pai ashiba manga. Nahum dang masü, ainkartem aika dang liasü. Israel nunger küm dang amano, temulung melenshiang mano ta shi. Saka parnoki memelenshi. Anungji Tsüngremi parnok temtok laishiba nung tanü lai azünger azüngba ama. Parnok temtok par Babylon alar tia yir küm 70 tashi ali. Parnok Babylon nung yir alar tia küm 70 liaka parnoki realize masü ja. Onok tangar alak alar kübok lir ja, tangar tenzükra ja ta parnoki realize masü ja. Aji sür, ainkartem aika ajanga, parnok den jembir, Tsüngrem ajanga jembir, par temulung melenshi. Aser kodang par temulung melenshi, Tsüngremi Isaiah den jembi, Isaiah tapu 40 nung. O Isaiah, Israel nungertem reprangang, ni parnok sarasademba angashiogo, parnok temulung melenshiba ni nguogo, par sentsü, par temenen ajanga ni par oktoktsü ta asüba, oktoker par temulung melenshi nung ni tang parnok anir adoktsü. Tajaba ni shimtetba lima, Jerusalem jagi anir adoktsür lenmang ernemang ta shiang. Kodang Isaiah-i Israel nunger dang ashi, tanü ama ya, ainkartemi asenok Naga nunger dak, asenok Aor dak ashi. Naga nungertem, Aortem, Christiantem jagi, sürabangla ozü lenirji koa, shibai onok len anitsü ta asüngdang. Tsüngremi tsü, shiba ilen anitsü ka. Nenok ya Christian züngsem kaka, na Christian kaka sürabangla, Israel nütsüng kaka sürabangla, na ya teshimtetba nübur aja, na ne mapa ka lir, ne sempet ka lir, nai aji agütsür sü magütsür. Nai kechiba lenir bushir, na lenir ado ta nisung shia dak ashia aja. Tanü kasa Yisu Khristai asenok dak ashir. Na Christian taküm kaka sürabangla, nai kechiba shibai len anitsü shiba bushir, nai ne sasa metetang, ni ya sempet ka lir, kü nükjidonga ka lir, ni ya ozü kibong asoshi, ozü arogo asoshi, ozü lokti asoshi, ni ya kechi agütsütettsü. Kodang asenoki item ajakji yariteptir, tanga dang tajungba, tekümtetji ngutettsü ta ashiba asenoki yangi angur. Anungji, yangi Isaiah ya ashibaji, nenok ajak ya, jatetba nübur kaka ko, sempet kaka lir ko, ne tajaba ka lir, na sempet ka lir. Nai aji agütsür asüng magütsür. Tanü arogo mejungi küma aodang asenoki aiben. Arogo majunga ja, pastor majunga ja, toklak tenzükertem majunga ja, deacons board majunga ja, asenoki tangar indang atemang jembir. Lokti reprangdang chief minister ba majunga ja, ministertem majunga ja, Item department nung inyaker item yabo majunga ja. Asen ya teinyaktsü ka lirgo, asen ya responsibility ka lirgo. Khristan ama, Khristan nükrang nungji, Khristan sentsüji asen dak lia, asenoki inyakra bangla, leader-ra bangla, asenok asenbat ka lirgo, nükjidong ka yur Tsüngremi asenok alima yokago. Anungji yangi Ibri kaket nung ashibaji. Anungji, nenok Christian kaka ama, Khristar tasemba, tasemtepa nungji asemang ta ashiba o yangi asenoki tang azüngba angashiogo. Asen taküm ya Christian yimsü, Christian yimli tasemtepa nung asemteper kaka lir. Na kechi position nung lir, tang kechi jenjang nung lir. Aser koma asemer, ne na asemba nung, asenok Christian ka taküm ka ama asemba nung, Khrista dak rangloker asen nükrang Khrista dak yur asemer asüng, alima dak yur asemer. Na asemdang tamang agi, taremzük agi asemang ta ashiba asenoki yangi angutsü. Kechiba tamang, kechiba taremzük. Kechiaser, Yisu Khrista sür pai pa tanaben arutsü ta asü. Tanaben marur, Yisu Khrista ya tiyazür aja, pa meyipa marutsü ta ashir. Aser asen iba mapang nung shisatsü tekolak agi puratetba, shisatetba, balala bener arur, ya shidaka ko ya angako, tanü asenok tensa ama ya. Tsüngremi mulungba ama, Tsüngrem aser Laishiba nung ashiba ama, Yisu Khrista dak taküm amaji asenoki mali, asen shisatsü agi, shisatetba agi, yamai yang asütsüla ja, yamai yang alitsüla ja, aliba agi. Aremzükang mano, tamang kang mano, ne tamang Tsüngrem dak nungi taraksem mano, akanga akanga amiter jajang mano, iba tasemtepa nung asemang mano, ta yangi Pauli Ibri kaket 12 nung zülu. Yangi pai ashibaji, tapu 12 tekong 1 tetenzükji angazünger. Anungji mepet tulu ama kuli aika agi asenok meketpang nung. Koda ser asenok Christian taküm ka ama melulai tamang kümküm shir Khrista dak rangloker asemtsü. Pauli ashir, kuli aika lirji to koda reprangang ama, itemji ngur nenok temulung makanger na, makangshir na, kechiba sepla sepshi taküm alir. Kuliji kechi. Ibri kaket 9 ya nungi züngyonga aora bangla tamang tirtem, tamang akartem jenti tenüng zülua angutsü. Talisa tapu 11 nungji reprangdangra bangla idaki tamang tirtem jenti Abel nungi tenzüker Abraham aser parnok judgestem, chubatem, parnok aika dang zülua angutsü. Aser pai ashibaji, reprangang ma, kuli pai ka, nisung pai ka indang yangi tapu 11 nung zülua lirji, parnoki par tamang kümküm shir, timtem takangshi arua ka aremzüka, Tsüngrem kechiba ni ne dak amanger sür nung, kechiba ya kü dak, kechiba ya ozü dak ta masü. Akangshir, süngjemshir, aoba kulitemji nai mangur na, itemji kulitemji züngang ta shir. Aser yangi, anungji mepet tulu ama, tatishitsü ashibaji, mepet cloud. Mepet ya, Greek nunger asoshia, Latin nunger asoshia, parnok ya tatishitsü amshibaji. Cloud süra bangla, nisung jenti aika ta asüba tatishitsü nung jembi. Anungji anungji reprangang, mepet aika angur na, itemji kuliji ato. Mepet koika lir, iba amaji kuliji pa aikaji lir ja, parnokji ngur asenok koda taküm kümküm shia jajatsüba ajungshir. Asenoki Tenokdangtsü ajak aser sodaka aliba temenentem toktsür. Temenen asenok dak kechi sodaka lir, asenok dak kechi lir, itemji toktsü nung dang Tsüngrem dakji focus sütettsü ta ashi. Asenok dak sodakba, aser asenok meketa aliba temenentemji kechi? Kechiba Christiantem sentepi muner? Kechiba asenoki nendak nendaka sarasadem mesüteter? Kechiba layazüngtsü mejangrar? Kechiba Tsüngrem aser Yisu Khrista memeimer? Nisungtem aika asen kidanger kidang kiyonger, teyaritsü nüngdakertem aika dang lir, kechiba alima aser asen kidang kinunger nüngdakertem meyariteter? Kechi sodaka lir, asenok dak tashi mait kechi sodaka lir, itemji ajak toktsang ta asü. Yasüng asenoki angazükba ama, asenok laizünga sarasadema sentepi teti aoba jagi Christian taküm ka mekümtet. Saka asen shisatsü, asen liba liru kechi lir, aji tenangang, aser Pauli ashiba ama Philippi kaket nung, kotaker senso ka ama jajang ta ashiba ama. Asenok yabo teshimtetba kinago, kotaker senso nung tenüng züng zülu sema aliba nisungtem ago, iba amaji jajang. Asenoki temataitsü na masü, temulung sentsü, temulungjang asen liba liru yimya ajak nung iba amaji jajatsü, alitsü, Christian taküm tasemtepa kaji asemtsü yangi Pauli asenok den ajungshir. Aiben asenoki bilemer, ai, ni mokoktettsü ja. Ni nangzüker, ni asüng, ano kasa tamajung, mapa tamajung yak nungbo ta shisa tangra ja, shisa bulura ja, aser asenoki aiben meyakteter. Saka na Pauli Hebri kaket nung, kuli pai ka ya lir, nenoki kechiba shisa bulur? Tapu 11 tukong 31ji asenoki züngra bangla idakji asenoki angutsü. Rahab nükta pangtatsür, temenen rongnung tamajungtiba temenentsür ka. Pai kodang Israel nunger par yimli ait, parnok ya Khristar nübur, Khrista nükrang nung, Tsüngremer nükrang nung jajartem nisungtemji ya ta meteta, pai parnok kümzüka yu, aser lai temepishibaji, nenoki kodang onok maktir, Jericho yimti maktir, ozü kibong bilemtetang mano, par kibong spare asü, par kibong dang metepsü. Otsü jagi pa otsüji shia mali, saka parnok ajak yimti makadok, aser iba yimtiji Israel ki ni makbanger aküm nung pa la aser lar kibong nükta pangtaba ne nisung jiangsüng. Temulung melenshir, Tsüngrem dak rangloker, Tsüngrem dak rangloker jajaba nübur ka kümer taküm liyonga waja. Kanga dang tamajungtiba jenjang nung liaka Tsüngremi tai tokteter. Aser yangi ya Rahab otsü ya dang masü, otsü aika dang lir. Tsüngremi parnok daka tai toker, asenok dak tai matoktsü na. Tsüngremi asenok dak tai atoktsü, asenok kidang pa bushia aotsüba ya pai ajar. Yangi Christian tasemba indang ashibaji, nenoki koda asemer, taremzük nung asemang asemtepang ta ashiba yangi angutsü. Yangi taremzük nung asemang ta ashibaji, hupomone ta aser Greek oshi nung lir. Aser kodang parnoki hupomone ta südir, ibaji asemtepa, shitakba race nung asemtepa ya masü. Saka asen yimya liba liru, jakla liru nung anogo ka, ka ken ka ta aoba iba padakji hupomone ta ji ajar. Aser iba baji na tasemtepa, tetezü. Na Christian taküm ka ama, na jajadang, na alidang, ne sisatsü, ne liba lir nung, na koma jajar, na koma asemer, asemteper, sisadanga asemang ta shiba. Aser yagi, nenok iba nungji asemang ta shiba. Aser ibabaji, hao, ni majungji anena tokdi. Nibo majungtsüsaji, nibo dang iji jemdi. Nibo dang mokoktettsüji, sali mokoji jidi. Alima yimya dang nung ajaki dang tamajung inyaker nung ni ao dang inyakdi. Conformize tesü ta yagi ashir. Ibaba hupomani aremzükbabaji, anena tokba masü, mesüra bangla give up sa tokra, nibo mesütettsü ja, nibo yamai dang jajadi ja, nibo yamai dang lidi ja ta ashiba masü. Saka yimya sübang, asenok jajadang, asenoki temenen koda kokteter, yimya süba dokang. Timtem takang shiarudang, Tsüngrem kechiba kü dak ozüdak ta tasüngdang. Yimya süba dokang, aser ibabaji tamang ka kümdakjang. Na tamang akangshiba mapang ka südakjang, aser tamang akangshir wang ta shiba. Aser asembajia, koba asemer, asembajia, akuna ta Greek oshi nung lir, aser ibabajia, asembaba, shitakba asembaba ya masü. Saka taküm nung struggles, pain, suffering aruba, timtem arutsü, nisung dangji shirangtsü, timtem takok, tamakok ajak ajurutsü. Saka nai item ajak nung aremzüka jajang ni ta shiba, yangi ajungshiba asenoki angur. Kechiaser Tsüngremi asen, Tsüngremji asen, Yisu Khristaji asen tamang tetenzükdak, aser apensadaktsüba, peridaktsüba Yisu Khrista. Yisu Khristai koda peridaktsür? Israel nungertemi temenen oda inyaka ja. Yisu Khrista, taji Yisu Khrista lima yok, Yisu Khrista arur, Yisu Khrista ya Christian taküm ka ama yamai liang mano, yamai jajang mano ta asü. Parnok ya ano dang oa toka ja. Alima shi, sisatsü nemsa kokdaktsü ja. Atangji, yagi, Tsüngremi, ni kü ajaso chir yokti, aser pa taküm ajanga, alima menen ajak alangzüktsü asoshi, aser kodang pa arur taküm tenla agütsüdir, nisungtemi hao ta amangtsü asoshi ni yoktsü ta aser Yisu Khrista ya yok. Yisu Khrista arur pa kangki nung asü, pa kangki nung asüba, asen menen asoshi asü. Asen temenen asoshi asü. Yisui asen taküm ajak alangzükogo, asen sentsü ajak ogo, asenok teinyaktsüji Tsüngrem mesüka alitsübaji dang lir. Aser yangi Johan tapu 3:16 asenoki teti zünga aliba, kechiaser Tsüngremi alima oda meim nung pai pa jaso chir alima yok, aser chirisa pa dak amangdir ta shia lir. Asen tanü Christian taküm ka ama, asen mapa teinyaktsüji, Yisu Khrista asen tamang tamendakdak aser peridaktsüba dakji amangtsüba dang. Haoja Yisu Khristaji kü kümzükera, kü menen ajak pai bener ogo, pai kü tashimait ajak merüktetdaktsütsü, tatokba agütsütsü, aser pai ni yaria, pa dak rangloker, pa nakrang nung lira, pai ni kotaker senso kaka, ka kümdaktsütsü ta ashiba ama. Yagi tanü ashibaji, Christian kangki timtem atemba, asenok timtem atemba indang ashidang, asenok discourage südaktsütsü atema masü. Saka asenok encourage asütsü atema, kümküm shiang mano. Kechiaser Tsüngrem ya, Yisu ya aji meteta ao. Kangki dongi atu, saka pai yangi tanep laya züngra züngogo, pai tepela nung pa taküm tenla agütsü, kechiaser tarutsü jenjang pai ngua liasü. Aser iba tarutsü jenjang ngua tepelabaji asenok Christiantem asoshi Tsüngrem Yisu Khrista pela. Pabo kangki dong nung angen, saka pa tebenlaji, tarutsü Christiantem asoshi kü taküm tenlaba ajanga tekümtet lir ta pai benla. Yisu Khrista benlaba tajangzükji asenok yako. Pa benla pai taküm tenlaba agi asenok benla jangartema lirako. Saka tanü asenok koma alir? Anungji, yasüng nungi asenok tenzüker, jembiyonga aruba onük nungi teshimtetba kin ka ko, teshimtetba nübu ka ko, na Christian ka ko. Asenok Christian taküm jajaba nung kümdanga jajadi, Christian taküm asemtepba nung kümdanga asemdi, jajaba asemtepba nung kodaker senso kaka ama asema jajadini ta iba o ajanga ayongzüker, Tsüngremi tangashir ajak moajang. Tsüngrem o tulu pela agizüker, yasüng nungi onüki akinüba ama, asenok den Tsüngrem o tulu benaru nung, asen tesayur dang kanga dang pelar, Tsüngremi asen tesayur taküm maneni moajang, aser arogoburtemi pa tenzükba wadang asoshi maneni sarasadem nung bilemteti. Iba den sentong nung temulung lemteta inoktsüba pur ajaki shilem tajung agia Tsüngrem tenüng sentsüwangshidaktsüogo, nenok ajak dang kanga dang pelar, Tsüngremi nenok taküm aser sempet moajangma. Teloki maneni ken ka tendi, ken number 39, Ni aniang, O Yihova. Ken number 39. Lapokra asenok ajak külemi noktaker tendi. Ni aniang, O Yihova, bendang lia ajanga, Oba na tashi tuluba südang ni mokoknüen, kotak chiyongtsü chidakjang, jangratemjang kenela, jangratemjang kenela. Tsübok dak kü nem lapokjang, taneptsütsü ayimdak, kü taküm arishi piyong, midongshi aniang. Tashi tulu kümtetdakba na kü tashi jungkoksang, na kü tashi jungkoksang. Yordan tzü küm ni adongdang, tetsübu kecha makai, tesem ajanga aniang, kanang li chidongdakjang. Tenüngsang ken, tenüngsang ken, ken tenti na tushia, ken tenti na tushia. Amentsü. Tanü asenok sentong nung pianist Mr. Temsülung aser team sir Taba Youth Ministry. Nenok danga kanga dang pelar, Tsüngremi nenok taküm maneni moajang. Renema bener aruba sentong ajak tatem dangi aru nung, tatem sarasadem teloki külemi agir iba sentong tembangtsü, arogoi sarasadema kümsen sentep sentong yangluba ajak takok aser temoatsü nung tembangogo, iba asoshi asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. 2024 küm piyong Tsüngremer tawapangba aser tekümzükba teka agi asenok ajak aniang ta sarasademdi, aser iba küm Asenok kecha taküm aser kibong nung, Yisu Khristaji asen nükrangdong yur jajatettsü asoshi, Tsüngrem dang taochi aser tashi meshia sarasademdi. Aser iba telok sarasadem tembangtsü asoshi asen onük jembir dang asüngdanga atar. Teloki külemi longjemer sarasademdi. Kibuba Yisu, nai kanga meimba nüburtem, Abraham nungi jakzüker tanü tashi, kodanga mesendoki, nai kanga dang meima ozü dak taochi sayua, iba küm tashi nai lena niaruba asoshi nenem tenüngsang agütsür. Onok dak kala malanga, saka ne taochiyong tanü ozü taküm nir. Iba tashi aniaruba asoshi nenem tenüngsang agütsür. Aser na asoba benjongmong aser New Year asoshi sarasadema ataba, nai tajungtiba nung item ajak temangdaktsü nung Tsüngrem nenem tenüngsang agütsür. Onoki kechisa lessonstem angazükogo Christmas mapang nung aser tang kümsen sentep mapang nung. Item ajanga ozü mulungjang nung jembidakjang. Aser arogo nungertemi koba sarasadema yangluba aser onük Khrista asen nükrang ta aser ibaba nung onoki ajemdaker lesson lemsatepba temoatsü nguogo. Iba jagi nai onok den jembiang aser lena niangma. Kotaker senso kaka ama, ozü liba liru jembi sünü inyaksa shinung litettsü nai onok ajungshiang aser nai lena niangma. Tanü nungi tenzüker iba 2024 küm liyonga aodang, iba küm tajungtiba nung onoki tembangtettsü, nai onok nem arishi moajang, shisatsü moajang, taküm tajung moajang aser nai lena niangma. Ozü takümtem ne kübok nung yutsür, ozü nükrang ne dak rangloker anungji nai onok lena niangma. Ne temoatsütem asoshi kanga pelar, tajungtiba nung iba sentep tembangdaktsüba asoshia ne nem tenüngsang agütsür, tang senshia lidi, ne mesenshiba tanela agi, nai onok nisung shia den, tena naka liang ni ta. Ozü takümtem ajak ne kübok nung bendang agüja sarasademer saka item ajak Oba, nai mulungba amaji dang sang. Kümtetba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser ta